Bono igo okobera ka, esababu teiyo ogocha kona gwasamera ase emeroberi y'abanto bande. Lakini nimanyete ng'a abanto bande ba Nyamira nabanto b'amasikani, na abanto totagete amagenderero, togocha igaa iga twechenete, toitererwe ebinto naintwe tobe buna abanto bande. Ekero togoakera omo deputy president twabutete Rigichi ng'a mbuya mono gochia at least bono rora buna abakenyambi barabwo babwate amasikani sobo intwe bamanya gotoka ng'a intwe gusii igaa iga abanto bakona gotiororoka ase amatanga gotiororoka ase please eh, tiga naintwe abagusii totare buna abanto. Wacha watu wajiheshimu. Yes, tujiheshimu na ukijiheshimu unaheshimiwa. Na siasa itafika. Eh, siasa itafika. Haiendi mahali. Eh, eh, 2027 tunakuja siasa. Saa hii wacha tuchape kazi. Na tukifika 2027 Wakenya wenzetu, pigia kura maendeleo, sio midomo. Ya, mimi nitakuja na maendeleo yangu. You are the examiners, mtupee marks kulingana na ile miradi tumekamilisha. Ng'a serikali ya William Ruto igere ogokora amagenderero richumbe igo ndo ogosuguma amagenderero naintwe eshare yaito eika. Ekero omweshimiwa agocha, ngotwansiria are estima, omweshimiwa ngotwansiria are amache, last mile water connectivity, ngotwansiria are KMTC, ngocha are nere abeke rigena ri'oboroso aiga Nyamira, egekoera eprogram yane ya CDF, nakorire chikoroba chiane isato, eya kane na eyaye na waziri. Nintagete abanto baito twetome. Gekoera onye twakorire iga, morochie esukuru nere nyaigwa maate iga omowaziri ngocha komoboria esukuru nere nyaigwa ya girls, esukuru nere aa Kibirigo boys, momanyete ng'a etown eye igo tore amatobe ime, municipal roads nchiracha, kamoranche inchuo tworokie amasikani, toebererie eserekari naintwe upgrade etown gose ecity ya Nyamira toikere ase abanto bande bare. Ayio naro amang'ana tobwate iga, na baria bakona-kong'ainereria ng'a ererwe egetange nkeiyo, I'm happy ng'a omopresident nanchete aiche atenene abamakeri ne nerangi ng'a egetange noo gegocha kobera igaa, totige kona-kong'aina abanto baito ng'a ase esauri mokagete ng'a gasi teri gokorwa ase eserekari eye. Na waziri genderera gotokonya, kore aria naye this is the time. Infrastructure ye chisukuru chiaito egwenerete kogenda to another level. Inche have led in West Mugirango and I want to thank you ase support gwatoire gocha West Mugirango and I want to assure you buna West Mugirango yatang'ana in performance this coming year igo togoitera abana gochia university gochi igoro eyio Kiabonyoru bwango otoe etown campus igaa Nyamira abana baito basomere etown.